Шӑрӑх та типӗ ҫанталӑк тӑнӑ май пушар тухас хӑрушлӑх пысӑк. Ҫавна май пушарнӑйсем куллен ятарлӑ рейд ирттереҫҫӗ. Чӑваш Енре пушар хӑрушсӑрлӑхӗ енӗпе ятарлӑ режим ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен ӗҫлет пулин те йӗркене пӑсакансем тӗл пулкалаҫҫӗ. Уйрӑмах Атӑл хӗррине канма килекенсем час-часах шашлӑк пӗҫерме кӑвайт чӗртеҫҫӗ. Инспекторсем рейд вӑхӑтӗнче чарусӑрсене хӑйсене мӗнле тытмалли пирки тата хӑрушӑ лару-тӑрӑва кӗрсе ӳксен мӗн тумалли ҫинчен буклетсем валеҫсе пачӗҫ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине тата та ҫирӗпрех пӑхӑнма астутарчӗҫ. Ведомствӑра ӗҫлекенсем пушар енӗпе ятарлӑ режим йышӑннӑ вӑхӑтра кӑвайт чӗртме, шашлӑк пӗҫерме, типӗ курӑк, ҫӳп-ҫап ҫунтарма юраманнине аса илтерчӗҫ. Йӗркене пӑхӑнмасан административлӑ явап тыттарӗҫ, штраф тӳлеттерӗҫ. Уйрӑм ҫынсен 2 пинрен пуҫласа 4 пин тенкӗ, должноҫрисен 15 пинрен пуҫласа 30 пин, предприятисемпе организацисен 400 пинрен пуҫласа ҫур миллион таран тӳлеме тивӗ.